Hai teman-teman, hari ini temenin aku beberes kamar adik aku yang berantakan banget kayak kapal pecah. Nah, itu kira-kira penampakannya guys. Berantakan banget, super. Jadi karena aku hari ini lagi rajin, ayo temenin aku beberes. Baiklah, kita mulai dari kasur. Kita turunkan semua barang-barangnya. Bantal, selimut, boneka, semua yang ada di atas kita turunkan. Kita buka tendanya, kita buka jendelanya supaya udaranya bisa keluar. Nah, ini itu aku bisa beres-beres gini karena orangnya lagi sekolah. Hari ini itu dia ujian pertama, aku lupa semalam dia bilang ujian apa gitu. Jadi yang di atas kasurnya itu ada pulpen, ada buku, semuanya ada di situ. Dia tidur dengan buku-bukunya gitu guys. Ya, kita hempaskan semua debu-debu yang ada di kasurnya sebelum kita beres-beresin. Lipat-lipatin selimut, susunin bantalnya lagi. Bisa salah pula ngelipat selimutnya, ulang lagi guys, nggak apa-apa. Iya, bonekanya dinaikin. Itu selimut aku guys. Nah, ini selimutnya adik aku yang satunya lagi. Karena memang sebenarnya ini kalau misalnya aku sama saudara-saudara aku yang lainnya ke Tenggarong, jadi ini jadi kamar bersama gitu guys. Walaupun mungkin nggak tidur di dalam, tapi barang-barang kami itu taruh di sini. Jadi bukan semuanya punya adik aku yang sekolah. Selimutnya banyak guys. Karena memang kalau pas datang itu di rumah rame, kadang itu di depan sampai nggak bisa lewat. Aku keluar kepanasan ngambil bando, lanjut lipat lagi. Lipat terus. Sebenarnya ini bukan nggak pernah diberesin ya guys, kamarnya. Cuman memang kalau dibersihkan kayak tadi kan aku ngebersihinnya 1 jam. Nah, itu 1 jam ngebersihin, nanti hari ini doang bersih, nanti dia taruh lagi barang-barangnya, berserakan lagi gitu. Ngambilnya nggak hati-hati, baju-baju dan lain sebagainya dia timpa-timpa lagi, dia taruh lagi di dalam keranjang gitu-gitu pokoknya. Lanjut lipat karena memang banyak, entah itu yang dari jemuran dia taruh di dalam keranjang, ada sebagiannya kayak gitu. Pegel sebenarnya ini sudah guys. Sorry guys, ada suara motor. Masih banyak guys ternyata. Semoga aja kalian nontonnya gak capek. Sebenarnya sih kalau misal lagi beberes-beres gini tuh serunya kalau sambil bercerita sih. Siapa tahu nanti kalian betah nonton video aku, kalian boleh tanya-tanya tentang apa ya. Bebas sih. Aku sekarang tinggal di Kalimantan. Bukan sekarang, aku aslinya Dayak Kalimantan. Jadi kayak misal kalian yang nanti mungkin nonton sampai ke kalimat aku yang ini, kalian boleh nanya, boleh cerita, atau boleh minta aku ceritain tentang apa. Mungkin hal-hal yang mistis, atau
hal-hal apa yang pernah aku alamin atau mungkin yang ada di Kalimantan, khususnya di Kalimantan Timur tempat aku tinggal gitu. Nanti aku akan bercerita karena memang aku ada beberapa pengalaman pengalaman aku alamin sendiri tentang hal-hal mistis gitu. Nanti kalau misalnya kalian tertarik, boleh kalian komen, aku akan cerita. Kalau misalnya terlalu panjang, nanti kita bikin part-partnya. Jadi sambil aku video mungkin beres-beres atau apa dan lain sebagainya, di situ aku sambil bercerita kayak gitu ya teman-teman. Siapa tahu kalian betah nonton videonya ini karena memang agak lumayan panjang. Soalnya seluruh isi kamar tadi aku rombak, dari kasur, keranjang-keranjang, sampai itu rak-rak tempat bukunya, semuanya itu kau bersihin juga supaya nanti kalau dia nyari bukunya itu gampang ya. Nah itu lemari aku guys, aku numpang lemari di sini supaya kalau misalnya datang gampang naruh barang gitu. Dari sini kita ASMR dulu ya guys, kalian dengarkanlah itu suara-suara barang-barang yang aku taruh di tempatnya. Nah ini waktunya aku beres-beresin barang-barang yang ada di atas lemari aku. Beres-beresin semuanya, terus aku keluarin skincare yang ada di tas. Itu kemarin baru pulang camping, belum sempat diberesin, jadi aku akan mengeluarkan semua isi tas terus taruh di atas lemari, dirapi-rapiin satu persatu. Itu mama aku lagi, dia juga bersih-bersih di luar, dia minta sapu. Ya lanjut, aku juga mau lipat-lipatin baju-baju aku, rapiin barang-barang. Yang ada di dalam lemari, keluarin juga barang-barang yang ada di tas aku. Sempetin balas chat ayah. Ya serius banget sih mbak. Oke lanjut, lemari kedua dikeluarin, lipat-lipat.
nggak tahu itu kok tiba-tiba, bukan tiba-tiba, maksudnya kok bisa ada kresek. Nah ini nggak tahu kok batik-batik punyanya adikku itu ditaruhkan di dalam lemariku. Ya udah taruh lagi juga di situ biar rapi. Lipat, keluarin dari dalam tas. Oke. Taruh lagi. Oke. Barang-barang yang ada di kantong dikeluarin. Simpan lagi, rapiin lagi. Sampah-sampah kita buang-buangin, banyak banget sampahnya. Kardus. Ini kita lanjut beresin lemarinya adekku, guys. Itu dia belanja banyak sekali mainan. Nah itu banyak yang lepas, jadi aku yang perbaikin, tapi tetap enggak berdiri dengan kokoh. Semua yang ada di situ pajangannya. Dia kalau sekali beli itu banyak. Ada yang piano, ada yang bunga, ada yang boneka, ada yang serigala, ada yang gitar, gitu guys. Tempat skincare-nya, astaga, memang itu anak. Di situ tempat skincare, di situ pulpennya, di situ bukunya. Mari kita bersabar menata semuanya, karena bingung itu kita pilah-pilahnya, guys. Nanti ada yang harusnya di atas tapi taruh di bawah. Dari jongkok sampai duduk, yang bersihinnya susah payah. Kalian boleh tebak tadi durasi video ini berapa lama waktu bersih-bersih. Sekarang ini karena sudah dipercepat, sebagian ada yang di-cut, jadinya gitu, nggak terlalu panjang. Itu pun masih kurang lebih setengah jam. Minum dulu ya guys, haus. Balas chat lagi sambil istirahat itu guys. Lama betul bang balas chat itu. Ya lanjut. Ya taruh di situ, perintilannya terlalu banyak. Kita lanjut ke lemari yang di bawah. Itu snack-snacknya itu guys. Permennya banyak. Kotak-kotak nggak tahu itu kotak apa, aku taruh di bawah semua. Nah kan memang dia selip-selipkan barang-barangnya, nggak tahu di mana-mana. Mulai nggak tahu itu di mana naruhnya.
kotor-kotor. Itu tadi ada empingnya keponakan gue guys, ada di situ juga rupanya. Bajunya di atas juga. Untung aja aku totalitas ini guys, totalitas berkedok ini sebenarnya. Beres-beres berkedok ngonten ya kan. Tadi pikirku sudah habis baju-baju yang mau dilipatin. Sekalinya buka lemari sebelah sana, ada lagi yang bagian atasnya berantakan. Untung aja nggak 100%, cuman dirapihin aja lagi. Ya gitu. Jadi aku ini sebagai kakak yang baik guys, walaupun berkedok ngonten tapi ya hasilnya gitu lumayan memuaskan. Kamarnya nyaman, sudah wangi. Segala bantal lagi dia sembunyikan di dalam lemarinya. Kita simpan tasnya. Capek guys, lemarinya itu susah betul digeser, nggak tahu entah dia salah daripada relnya kah atau apa, harus dipaksa. Jadi buka-buka waktu mau masukkan yang digantung itu bukanya gitu aja, susah betul dibuka. Baju narinya ini, roknya celana lagi nggak ada habis-habisnya. Ini memang yang dilipat. Yang di atas sana tadi aku nggak sempet beresin guys, yang di atas lemari. Itu snack-snacknya lagi dia baru belanja kemarin, taruh di lemarinya aja. Ternyata di dalam berangkasnya itu tempat bukunya guys, terlewatkan tadi. Jadi kita bereskan lagi tuh berangkasnya. Baru kita susun-susun lah itu snack-snacknya. Ketutup ya ternyata aku ngambil videonya. Haus guys, minum dulu tadi. Oke. Apalagi? Ada aja masih. Memang baju yang di pojok sana tadi guys. Baju-baju yang nyempil, yang digantung-gantungnya itu habis dijemur, nggak dia taruh di lemari. Jaketnya juga. Balisin ayang lagi. Lanjut ya. Udah kelar sudah lipat-lipatan itu. Buang sampah dulu. Nah itu hasil sampah hari ini di dalam kamar itu guys. Sekalian ngambil sapu, kita sapu-sapu. Tenang guys, sabar, kita sudah hampir selesai. Belum ya,
masih mau bagusin itu tas yang digantungin, padahal cuma nukar posisi aja pang. Lanjut sapu. Aneh kan, aku nyapunya masih nyala itu tadi kipasnya. Nah, di situ sudah aku matiin guys. Nah banyak betul memang kotor-kotorannya. Geser dulu kipas, geser dulu tempat setrika. Tadi tuh mau aku bersihkan di kamar itu guys, kipas anginnya gak jadi aku bersihkan keluar. Ya aku dulu, jadi video aku bersihkannya itu nggak ada, soalnya di luar. Tahu-taunya udah beres aja kan, udah bersih. Males gitu aku ngangkat kamera keluar. Colok lagi. Ini salah, harusnya jangan semprot karena kita belum selesai, harusnya di akhir semprotnya. Oke, kita tinggalkan suara-suara aneh itu tadi guys. Sekarang kita lanjut pel dulu. Habis disapu tadi kan, kita pel semuanya ya. Pel sampai kinclong. Dan ini dia hasilnya setelah diberesin. Nah, sudah lumayan lah ya. Karena emang di kamar banyak barangnya. Terima kasih udah nonton.